Assalamualaikum, Teungku. Kiban? Salam. Oh, kiban eh. Kira nyoe buet ah. Ka rayeuk? Apa rayeuk ka bebe nyoe ni jam pli nyoe. Alhamdulillah ha. Modal lah, modal jak bukber. Nyang keunya rencana jak keunoe keuneuk jak tanyong si. Jadi jak. Jadi kalau ada jam pli ya, bebe nyoe tu. Kiban? Ada lakèe pinjam mantong péng bak gob ilèe meusiat. Beutôi lakèe, na meutuwé ngon aneuk inong lé. Na ramé syedara tanyoe di. Pat syedara? Hah? Idéh na. Bak Teungku Mion na? Hah? Bak sang gobnyan na. Dek lah han sép lé péng kon. Hana mungken tagai tu. Lagi lam pike ka rayeuk-rayeuk cit macam tu ka panen nyoe kon. Panen macam pli. Alah, hana kapan lagèe, mubajau raya namanya bloe. Ka keulah meunyoe lagèe nyan, nong jak meulangkah lé, wah. Aduh. Oke.